Taala juga jeuet peringatan keu geutanyoe manusia. Peue peristiwa nyang teujadi dalam kalender Hijriah ketika phon geutanyoe beurada bak awai thon buleuen Muharram, maka terbayang dan terkenang geutanyoe akan peristiwa besar yang terjadi di dalamnya. Ada lampu. Ada lampu. Hana pu. Nyoe berhubung baterai mungkin. Alhamdulillah. Buta lôn peugah tanyoe peristiwa yang terjadi dalam buleuen Muharram. Pajan terjadi? Bah bak 11. Mulai phon teurimong taubat Nabiullah Adam yang merupakan hamba phon yang Allah cipta. Neuangkat Nabiullah Idris neupeutamong lam syurga. Neupeukarang umat nyang han tem ikot Nabiullah Nuh, itulah umat nyang ceulaka. Neupeuseulamat Nabiullah Ibrahim dari kobaran apui nyang cukup that raya. Neujok keurajeuen keupada Nabiullah Sulaiman alaihi salam. Neupeukeudit Nabiullah Yusuf dalam penjara karena fitnah raja nyang zalim. Desya Nabiullah Daud neupeuamphon lé Allah Taala. Neuangkat Nabiullah Isa u langét nyang manyang. Dan le peristiwa laén pula yang terjadi di dalam buleuen Muharram ka geutanyoe lewatkan. Abéh buleuen Muharram tamong buleuen Safar, inan pun na terjadi peristiwa besar. Penaklukan bangsa Romawi yang dipimpin dan dikomando perang oleh Usamah bin Zaid yang merupakan sidroe pemuda ateueh pimpinan Rasulullah, ateueh komando daripada Rasulullah, bak thon ke-11 Hijrah ateueh perintah dari baginda. Abéh buleuen Safar tamong Rabiul Awal hingga uroe nyoe Rabiul Akhir. Dalam buleuen Rabiul Awal juga na terjadi peristiwa besar. Peristiwa dan pajan terjadi, terjadinya antara malam dengan uroe ketika suboh diteubiet fajar. Terjadi.